Commendo tibi meum ac meos amores, Aureli, veniam peto pudentem, ut si quicquam animo tuo cupisti, quod casto expeteris et in Tigellum conserves puerum, mihi pudice. Non dico a populo nihil veremur, istos qui in platea modo huc modo illuc in re praetereunt suo occupati. Verum a te metuo tuoque paene infesto pueris bonis malisque, quem tu quamlubet utlubet moveto, quantumvis ubi erit foris paratum. Hunc unum excipio ut puto pudenter. Nam si te mala mens furorque vecors in tanta impulerit, sceleste, culpam, ut nostrum insidiis caput lacessas, atum te miserum malique fati, quia attractis pedibus patente porta percurrent rapanique mugilesque.